bod. Ond I bai am y gwrando, falle fydden ni ddim ma heddiw, tyle. Felly diolch I Ferched y Wawr am fod ar flaen y gâd prynu, a nawr mae Bethan wedi rhoi ni ar flaen y gâd to I godi arian, I helpu pobl sy'n llai ffodus na ni. A diolch yn fawr I chi gyd am eich gwaith celfydd iawn o wneud y blodau hardd I wneud y dillad yma. Nawr, mae'n bleser I fi trosglwyddo rhywun I Bethan. Diolch, Magret. Odi, mae'n bore cyffroes yn diwy. Dwi wedi cael siwrne hyfryd lan yma o Machynlleth yn ddiwedd o deja vu eisiau yn ffrant bus. Os ych chi wedi bod yn dilyn ni, fi wedi bod yn yr Alban os cwbl o ddyrnodau. Chymod, mae bach o ego ilcyn, gwynebu heddi. Ond rhaid y gymleser I fi bod yma. Diolch, Magret, am y geniau caredig. Ga i'n gyntaf ddiolch I chi gyd fel aelodau sydd wedi cyfrannu at y ffrogau. 1000 o flodau yr un ar bob ffrog. Bydd hi'n bleser a pwysau I wisgo'r ffrogau, ond dwi yn edrych mlaen, bydd Mari Grig a finnau yn I gwisgo nhw. Dwi'n meddwl yn yr sioe fawr fydd y dadorchuddiad cynta o cael ei gwisgo. Mae'n diolch ni yn ddiffynt I Rhian Jones a'i merch Mair, sydd wedi cynllunio a wedi gweu'r holl, neu gwynio dylai ni wedi yr holl flodau ar y ffrogau. Dwi wedi cael sawl fitting bach, popeth wedi bod yn bleser ac yn gwaed ar ffrog yn dod yn ei blaen. A mae'n edrych mlaen nawr I weld hwn I cyfanrwydd. A mae'n diolch I chi sydd wedi bod yn crwsio a gweud, dwi'n ffili. So dwi'n hynod o ddiolchgar I chi gyd sydd wedi gwneud y gwaith caled. Ac yn enw y llywydd yn prosiect I, ga I ategu beth wedodd Margaret, I ni ddiolchgar iawn I fod mewn sefyllfa I godi arian tuag at ymchwil. I fi bersonol, mae wedi bod yn arbennig o'r cyfraniad wedi cael oedd pawb. Mae wedi agor yn lyged I. Mae'n cyffwrdd â pawb yn dweud. Os nad ych chi'n bersonol, mae'n ydych chi aelod o deulu neu ffrind sydd ddim yn trwy'r triniaeth ac yn dod pas pen draw. I ni'n bositif iawn. A mae'n bleser I weld gymaint o binc. Un o'r peth cyntaf wedi Magret ai, mae rhaid I gael siwt binc. I wedi gwrando. Nawr de, fi'n credu ewn ni mlaen i'r gwaith nawr de o ddadorchuddio. Ti'n gweld sut I moyn fi'n neud hyn? Chi'n gadael y rhiban I chi'n tynnu yr defnydd fan hyn. Da gilydd? Un ffordd mae'r defnydd yn mynd. Un darn o ddefnydd yw e. Fi sy'n tynnu e? Helo yw'n fawr. Dyma chi'r ffrog sydd wedi cael ei gweud, a hon mae'r ail wisgo. A dyna chi'r ffrog sydd wedi cael ei crwsio, a fydd Mari Grig yn wisgo. Na ni, yn dyn nhw'n hyfryd. I ni hefyd wedi cael benthyg, gwisg. Na, te gweud mae rhaid ti atgoffa fi. Blancedi neu carthenni dinefwr. Carthenni blancedi dinefwr, patrwn penmachno. Ni'n cofio hwnni, jyst yn neud yn siŵr, a ni wedi cael un ar fenthyg, a dwi'n edrych yn hyfryd yn ganol y ddwy ffrog. Odi, diolch. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ddod yma bore yma. A pob lwc I bawb sydd yn cystadlu, a gewn i'ch cwmni chi yn y neuadd nes blaen. Croeso cynnes I Gampfa ysgol Gŵyl Haf, a dyma ni wynechu am daith o amgylch cyn bod y drysau'n agor. Felly, yn fan hyn, welwn ni gwaith arbennig Gwenfa Jones o Gamfa Wrecsam. Gwenfa wedi creu'r campwaith yma I godi arian at ymchwil Canser Cymru. Cystadleuaeth arbennig iawn, sbwn unrhyw faint, unrhyw blas,
ond hyd i addurno. 310 wedi cystadlu yn y gystadleuaeth yma. Anne Phillips o Bencader, Angen Llangernyw, Marian Williams Llangernyw, ac ar y bryd heddi gyda'r deisien Victoria Sponge, fel fydden ni'n galw, Marian Williams Cangen Llangernyw. Ac yn yr ail safle, mae Marlene Evans Cangen Biwla. Wedyn, yn y trydydd safle hefyd, mae Marian Williams Llangernyw efo Cangen Sbwn. Hefyd wedi cystadlu, mae Patricia Price o St Clair a Henry Gwyn, Wendy Reynolds, Henry Coch, Wendy Phillips, Ffynon Roes, Megan Richards, Felyn Fach, Einir Wyn, Abersoch, Anita Appleton Gorseinon, Nia George, Ffynon Roes, a Jennifer Clark, Ffynon Morganwg. Byddwn ni'n dwlu bod yn y card a un o'r hyn ar y ffordd getre heno, sa'ch maen nhw'n edrych yn blasus tu hwnt. Mlaen nhw wedyn i'r gystadleuaeth, sach nadoligaidd unrhyw gyfrwng, unrhyw faint. A dewch i weld y ddyn sydd ar y brig, mae'n fendigedig, sef Helen Thomas, Hyd y Maen Meirionydd, a am y hosan fach dlws ofnadw efo Robin Goch. Yn yr ail safle, mae Caroline Pettifor-Robson o Gangen Harlech Meirionydd. Bydde hwnna'n sound o anrhegion Nadolig yn wych. Ac yn drydydd, yn gydradd drydydd, mae Victoria Davies, Cangen Llanybyddyr Ceredigion, ac Iris James o Drefdraeth Sir Benfro. Hefyd wedi cystadlu, mae Gwen Davies, y Gary Gwen, efo Siôn Corn, Kerry Lloyd Jones, Rhyd y Maen, Morwenna Lensley, y Benmo, Iris James, Trefdraeth, Morwenna Lensley, Carol Davies, y Gary Gwen, Karen Magoli Dimbych. Ydy diolch i bawb sydd wedi cystadlu. Dyma ni mlaen yn awr i gystadleuaeth ddifyr iawn iawn. Cloc unrhyw gyfrwng. Ac am ddetholiad mwyaf bendigedig o glociau. Mae'r amrywiaeth yn anhygol. A tasg anodd iawn fydden ni'n gweud i'r beirniad o ddewis y buddigol. Ond nawn ni gychwyn efo'r buddigwyr yn y fan hyn, sef Mim Roberts, aelod unigol yn Meirionydd, a'r anifeiliaid amaethyddol a'r tractor yn ganol. Yn ail, mae Grace Burt o Gangen Abertawe. Grace yn arbennig o dda am wneud ysgrifen gain ag addurn o'r math yma. Yn trydydd wedyn, Mary Williams o Llanrhaeadr y a fe welwch chi cloc Swiss system fel petai. Ac yn gydradd drydydd, mae Mary Lewis o Carno efo'r cloc Fabergé wy, mwyaf bendigedig. Mae rhywbeth fel hyn yn anodd iawn i drosglwyddo i'r man i'r llall. Ac am amrywiaeth, Eluned Williams o Meirog Môn, Iris James Trefdraeth efo'r Dolid, Elin Cullen o Clwb Gwawr y Gwendraeth, Elin Cullen eto efo Clwb Gwawr y Gwendraeth, a pwy feddylion sydd fe? Dant y Llew. Cloc anarferol, ond cloc i ni gyd wedi defnyddio a'i chwythu yn tro. Megan Williams, Cangen Llandarog, efo'r blodau positifrwydd pinc yn addurno. Pwy sy'n poeni? Gan Eleri Thomas Cilcheiro, hyfryd. Yma wedyn Anne Jones Bai Colwyn, Gwyneb y Clown. Rhian Evans, Bro Barti Ddi am lun bendigedig a godidog o llwybr yr arfordir dybiau ni. Cath a chapus iawn i byd fan hyn gan Morwenna Lansley o Grochenwaith. Carol Owen wedi crwsio. Pawb wedi bod yn brysur yn crwsio'r clocs, y blodau gweu. Felly hwnna'n enghraifft dda. A wedyn Victoria Davies Llanybyddyr, un dydd ar y tro. Nia George Ffynon Roes wedi defnyddio gwydyr i greu y cloc. A Morwenna Lansley y Bermo wedi wneud un di a gwyn trawiadol iawn iawn. Mae beirniad dal yn brysur wrthi yn beirniadu dros 100 o glistogau, ond yw'n ni traf nawr i ystyried diddorol arall. I fel chi'n gwybod, ni wedi gwerthu'r sgarffiau dros y ddwy flynedd diwetha, a mae hon yn eitem uwchgylchu ailgylchu yn defnyddio sgarffiau. Ac ar y brig heddi, mae gyda ni Eirlis Roberts Jones Cangen Corwen,
Yn yr ail safle, mae gyda ni Einir Ratri Llanafan Ceredigion, ac yn drydydd hefyd Einir Ratri Llanafan Ceredigion. Ond newn ni am dro amgylch, a fe welwch chi, mae'r bag hyfryd yma wedi cael ei leinio gan sgarffiau gan Anna Hywel Biwna, Ann Hywels Tegrin, Elin Cullen, Clwb Gwawr y Gwendraeth, Elin Cullen, Clwb Gwawr y Gwendraeth, Morwenna Lansley y Bermo, a Caroline Pettifor-Olsen o Harlech. Newn ni nôl wedyn ochr draws fedrwn ni i weld gweddill eitemau. A dyma ni Carol Davies o'r Garreg Wen wedi creu sgert allan o'r sgarf. Morwenna Lansley y Bermo efo sgert hyfryd arall i ddim lle dychmygu dawnsio hwnna. Wedyn Perry Lloyd Jones rhyd ymlaen Afyr ni roi ar ganol bwrdd. Eiris James Tredraeth Benfro. Ann Morris mae'n Clochog wedi creu mwclis a Victoria Davies gan y Bydder Ceredigion wedi creu ffrog fach hyfryd. Felly mae gyda ni hefyd stondinau gan shopping gan rhoi Organic Cymru, Dyfu Naturals a hefyd Mim Roberts. Felly braf iawn cael ei cwmni ni yma heddi. A hefyd wrth gwrs ni dal yn gwerthu'r sgarffiau ar y tygolion. Ond beth i gwyddoedd yma'n gynnar bore yma oedd dafodfuddio y gwisgoedd a greuwyd gan y blodau hyfryd ceill. Ffrog wedi crwsio yn y fan yma, gwisg arbennig iawn wedi cael ei roi gan carthenni Dineddwr yn dangos yr hen a'r newydd, y brethyn traddodiadol yn cael ei greu nawr i gael gwisg arbennig. Ac hwnna yn hatrwm penmachno. A wedyn y ffrog ola, y ffrog wedi ei gweu gan blodau, a fel welwch chi, maen nhw'n llachar iawn, maen nhw'n hyfryd iawn, a mae'n diolchgarwch chi fan hyn i gronfa cymunedol y loteri, Llywodraeth Cymru, Gwendolyn y Magna Davies, Wendy Wools, Carthenni Dineddwr, ac yn fwyaf pwysig, pob aelod sydd wedi creu y blodau, a rhai y greodd y ddwy ffrog, sef Rhian Jones a'i merch Mair, a maen nhw wirioneddol yn werth i gweld. Os gewch chi gyfle, mi fyddan nhw yn cael ei arddangos yn y sioe fawr ac yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Newn ni am hyd nawr at y start sy'n gyda'i yn y ffigwrs. A dyma ni. Meirir a Meirir wedi dod wrthi gyda'r ategolion, a ni'n ymwneud gyda ni o gobeithio at y sioe Llanelwedd yn y fan hyn, sef y cwilt arbennig sydd wedi cael ei wneud, gan pwythwyr Carl Roberts a'r criw, siol bendigedig, cwilt babi, a wedyn mae tua 10 gwobr bellach wedyn gyda ni o hanner campynt, a bowlen hyfryd bren o dwyfo. Felly diolch i bawb. Fel y gwelwch chi, mae hanner fan hyn yn brysur cofnodi y buddigwyr a'r beirniad yn dal wrth i'n beirniadu y Cristogau. Odych chi wedi mwynhau y profiad y beirniadu? O, mae hynna mor dda i glywed. Gwych. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. A diolch chi gyd sydd wedi ymuno dyn ni gytre ac i chi'n os am fynd ar wydd o amgylch yn eang gyda ni hefyd. Hwyl fawr am y tro, a dewn ni nôl i weithio ddigwyr yr Cristogau cyn bo hir. Wel, croeso cynnes i bawb sydd adre. Nes i addo bod ni'n dod nôl o amgylch yr Cristogau, a dyma ni wedi cyrraedd. Mae yna fwrlwm enfawr yn y Gampfa erbyn hyn. Nifer fawr o bobl yn cael cinio ac eraill yn edrych ar bob un o'r stondinau sydd gyda ni yma. Felly, dyma ni'n dechrau efo'r Cristogau. Mae'r amrywiaeth, mae 54 o glistogau mwyaf bendigedig wedi cystadlu yma, a maen nhw'n wledd i'r llyged. Felly, newn ni ddechrau da Sharon Woodward o Gorseinon yn y brethyn traddodiadol Cymreig, Gwennan Jones Broddyfi efo calon hyfryd, Eleri Thomas Cilcheiron a cerdd hyfryd wedi bwytho ar hon a bysedd y cwn ar yr ochr.
Blodwen Jones by Colwyn wedi mynd am y positifrwydd pinc. Cath Watkin Thomas efo pwythau mwyaf cwrain. Hyfryd gweld y patrwm. Eto, Linda Jones o Aberdyfi wedi mynd am y clytwaith mwy traddodiadol yn lliwiau glas a melyn Merched y Wawr. Dyma Einir Atri Llanafan Ceredigion, mae hon yn glistog mwy o faint ag amrywiaeth o frodwaith arni. Marian Evans y Garth y Deddwyrain, eto gwerth i weld y clytwaith siap seren. Draw ni wedi ni Janet Evans Cangen y Felin. Mwy o glytwaith werth i weld y lliwiau hyfryd yn dod trwodd. Elaine Wyn Williams o Bai Colwyn gyda ni fan hyn. Cristog mwy nadoligaidd. Patrwm hyfryd. A wedyn Eirlis Robert Jones am ddeiriadau. Eirlis Robert Jones o Corwen a'r cennin Pedr a phob dim yma. Dyma ni symud wedyn i'r ail wobr yn y gystadleuaeth ac am fendigedig y pinc golau oddi tano a ni'n llongyfarch Betty Jenkins o Gangen Telebont Ceredigion. A mae'r rhaid bod Betty yn gywraint i hwnt, waith hi sydd hefyd wedi mynd ar wobr gyntaf. Felly llongyfarchiadau i Betty Jenkins, Cangen Telebont Ceredigion, Blackwork neu croes ddi sydd wedi mynd â hi a'r gwneithuriad yn arbennig iawn a patrwm arbennig. Dyma ni mlaen wedyn i'r drydydd gwobr, sef Margaret Davies Bro Cyfeiliog. Lliwgar, clytwaith, hyfryd, patrwm wedi frodio o amgylch y tu allan hefyd, felly Margaret Davies Bro Cyfeiliog yn drydydd yn y gystadleuaeth. Mlaen ni wedyn i fwy o'r gystadleuwyr, Mary Thomas o Llanrhaead ar y Mochnant Maldwyn, yn yr gwyrdd a'r oren a'r hufen hyfryd. Patrymau arbennig iawn yma eto. Caroline Pettifor Robson o Harlech a'r ddoli Rwsiaidd draddodiadol a'r piws a'r melyn yn chweithus iawn. Yna i ni mewn mlaen at Lily Phillips o Gangen Tegrin, Sir Benfro. Eto mwy o glytwaith yn y fan hyn, hyfryd gweld y pwyntiau i gyd. Megan Williams Llanddarog yn y lliwiau melyn. Patrwm arbennig iawn a'r patrwm o amgylch yr ochr hefyd. Joan Phillips Carno Maldwyn. Joan hefyd oedd yn gyfrifol am wneud y bunting hyfryd. I chi wedi bod yn gwylio bore yma ar y llwyfan, ar flaen y llwyfan. A mae wedi paratoi bunting ar gyfer y sioe fawr. Laura Davies Aberporth. Patrymau hyfryd, y log cabin dwi'n credu sydd yn y fan hyn. Eto, debyg iawn i ddefnydd Laura Ashley neu Liberty fydden ni'n gweud. Mary Lewis Carno wedyn, yr Hibane, yn hyfryd a'r ffrill o amgylch yr ochr hefyd, yn y piws a'r gwyn a'r pinc. A dyma ni geninen bedr arbennig gan Ann Griffiths o Lanrug. Mary Lewis o Carno yn y melyn a'r gwyrdd, lliwiau glân iawn. Lily Phillips o Gangen Tegrin yn y pinc a'r gwyrdd. A wedyn Delyth Jones Penrhyn Coch. A y gweu a'r patrymau hyfryd, y tri lliw yma yn y fan hyn. Mlaen yn i'r Rhian Jones by Colwyn. Rhian yn un o'r rhai sy'n fi'n siŵr wedi bod yn gweu a croesio'r blodau hyfryd pinc ar gyfer y ffrogiau. Felly Rhian Jones wedi croesio fydden ni'n tybied i'w'r grefft arbennig yma a'r blodyn yn y canol. Joan Phillips Cangen Carno, eto y sgwariau bach man, glas a melyn, Merched y Wawr ar ei ore. Morwenna Lansley y Bermo ar cylch, Dia Gwyn ag am batrwm trawiadol. Llongyfarchiadau. Kerry Lloyd Jones hyd ymlaen. Mae les sydd yn y fan hyn, gwaith les cywrain iawn eto. Eirlis Savage wedyn o Llanelwy efo'r blodau bendigedig a patrwm chweithus iawn, positifrwydd pinc. Ewn ni mlaen wedyn i Delyth Jones Penrhyn Coch sydd wedi creu clustog yn dangos patrwm y brethu'n traddodiadol Cymreig
ond trwy wai. Helen Thomas Rhydamain, Meirionydd, eto gwneithuriad arbennig a lliwiau glân hyfryd. Mae Ceri Lloyd Jones dwi'n amen gwybod bod fi'n hoffi David, felly dyma David a Cennin Pedr. Long and short stitch os ydw i'n iawn, ond am glistog hyfryd i edrych arni. A wedyn Cath Watkin Thomas y Bont Fain. Eto wedi cael ei gwneud a bwtymau hyfryd yn Caer Blan. Dewch Dani am daith, i ni just yn mynd rownd y bwrdd nawr, pasio gwaith arbennig o'r ailgylchu uwchgylchu allan o sgarffiau, a ni'n mynd reit rownd at yr clustogau yn y fan hyn. A dyma ni wedi cyrraedd Esyll Jones, Cangen Gorseinon, Gorllewin Morgannwg, am galon hyfryd iawn iawn. Gwaith celfydd, gwaith cywrain, a wedyn mlaen at un nadoligaidd yn nesa, sef Helen Thomas, Rhydamain Meirionydd, efo i Robin fach yn barod ar gyfer y Nadolig a chydig o eira a y gwaith lliw coch. Mlaen â ni wedyn at Elin Cullen, Clwb Gwawr y Gwendraeth. A yma fe welwch chi gyda Elin bod yr Cennin Pedr mwyaf bendigedig. Rhai o'r rhain yn edrych fel gwawr, Cenninen Bedr, Merched y Wawr. Mlaen wedyn i'r Rhian Evans o Bro Barti Ddi, a mae'r Rhian wedi dangos yr holl siroedd sydd yng Nghymru ar y ddrai goch yn cerdded trwy'r glistog. Arbennig. Ann Morris, Cangen Maen Clochog, wedi wneud clustog sy'n adlewyrchu blodyn. Mae fe'n edrych fel blodyn o liwiau'r enfys. Hyfryd iawn. Mlaen i Gorseinon nesa at Vivian Lee, calon hyfryd yn y fan yma hefyd a lliwiau trawiadol iawn. Elin Cullen, Clwb Gwawr y Gwendraeth, efo patrwm bendigedig, y blodau bach yma, amrywiaeth eang o flodau, a braf i'w gweld gymaint wedi cystadlu. Dyma ni nawr gyda Angharad Rhys o Gangen Dimbych. Angharad wedi bod yn lygydd cylchgrawn y wawr ac yn is o lygydd erbyn hyn ac yn gwneud gwaith cywrain arbennig. A dyma batrwm eto, clustog yn dilyn rhyw ffyrdd o patchwork, ond hefyd y brodio ar ei fenne. A dyma ni Ann Griffiths Llanrug wedi dod ar nodau canu. A mi oedd hi'n braf iawn clywed aelodau Merched y Wawr yn canu'r anthem wrth i ni orffen sesiwn y bore. Felly Ann Griffiths o Llanrug. Dyma ni, gewn ni weld un Ann Griffiths eto. Oedd e benni weired pan o'n i'n mynd rownd ar ochr draw, ond Cenninen Bedr hyfryd. Mlaen â ni wedi ni Jane Hughes Bro Cenech. Bron y bod chi'n teimlo gallai hwn fynd i briodas i gario'r fodrwy. Mae fe'n hyfryd iawn, nifer o dechnegau gwahanol wedi mynd mewn i'r glistog yma, a Jane wrth gwrs yn uwch steward yn y sioe fawr yn Llanelwedd ar y celf a chrefft. Victoria Davies Llanebyddyr yn barod am y Nadolig a tymor y geia a'r ceffylau bach yn mynd am dro yng nghanol yr glistog. Dyma ni wedyn yn mynd mlaen at Caroline Pettifor Robson yn Harlech Meirionydd ac eto clustog patrwm arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn. Mim Roberts wedyn aelod unigol Meirionydd, eto mwy o'r patrymau clustog patchwork mwyaf ffantastig. Mae mor braf i weld yr amrywiaeth eang. A dyma ni, trydydd gwobr arall. Clamp o glistog hyfryd. Mae fe'n edrych yn foethig, mae'r patrwm Cymraeg arno fe, a'r brodwaith yn werth i weld. Yn yr hufen a'r oren a'r brethyn traddodiadol Cymraeg. Felly, Angharad Rhys, Dimbych a'r Cylch drydydd. Eirlis Savage Llanelwy, eto wedi mynd am y lliwiau positifrwydd pinc. Hyfryd iawn gweld faint o'r clustogau yma sydd wedi defnyddio y lliwiau pinc bendigedig. Morwenna Lansley wedyn Bermo a'r Cylch, patrwm hyfryd, eto amrywiaeth o flodau ar y glistog yma, werth i weld. Mem Roberts, aelod unigol, eto mae dach chi'r poncetias yn barod am y Nadolig a'r poncetias yn creu blodyn o'i amgylch mewn gwirionedd. Mlaen â ni wedyn i Meilog Môn a dyma glistog hyfryd gan Eluned Williams. Eto pink a gwyrdd a'r
y blodau a'r adar arbennig iawn iawn. Mlaen yn ni nawr i Gorwen ag eirlys Robert Jones, Cangen Corwen Glyn Maelor, a fan hyn welwch chi'r blodau a'r pili-palas a'r arddangosfa werth i weld. Ac yr ola yn y gystadleuaeth yma o 54 o glistogau i fi ddangos i chi yw Janet Evans Biwla Ceredigion. Felly mae dyn ni'r tei, mae dyn ni'r brethyn, Ysgol Gerdd Ceredigion, Canad y Gan, a ar yr ochr, yr core, mae'r plant Ysgol Bro Teifi wedi bod yn rhan ohonyn nhw. Clustog arbennig iawn iawn. Felly, diolch o galon i bawb sydd wedi cystadlu. Fel o'n i'n gweud, mae'n werth i chi weld yr amrywiaeth ni wedi bod o amgylch, a newn ni nôl eto, just i glodfori, mae dyma'r buddugwr Betty Jenkins, Cangen Talabont Ceredigion, yn ail Betty Jenkins, Cangen Talabont Ceredigion, ac yn gydradd drydydd, Margaret Davies, Bro Cyfeiliog, ac Angharad Rhys Dimbych ar Cylch. Felly, diolch i bawb sydd wedi cystadlu. Ymunwch dan ni am 2 o'r gloch lle fyddwn ni'n fyw gyda Mererid Hopwood yn yr brif ystafell. Diolch i chi gyd a hwyl am y tro.